Sib'alaj maltyox che qilik lo chupam wi cholwachib'al are b'a uchanim kujraqatej chi pa ri q'atb'al tzij ojer q'atb'al tzij ri qati't qamam xuquje' wa ri chanim ni k'i wa ri qawinaq kikisolij kikila' xuquje' kikita ri mayij toq'ob' pa taq ri q'ij taq ri sib'alaj k'o uraqanil chiqawach pa ri qano'jb'al oj mayib' winaq pacha' ri q'ij chanim oj k'o chupam ri wajxaqiib' b'atz' are kaqilo ri' chi' sib'alaj ki'kotemal k'o chanim kaqilo ujokoloq chi' are kaqilo chi' ri kub'ij choch waral pa kaxlan tzij xuquje' pa qatzij xuquje' kaqilo k'i taq ri wokaj kinuk'um wa kib' kichom chupam ri q'ij ri'. Xuquje' kaqilo are wa ri b'e kujuk'am ub'ik pa ri Tojil jawi' kab'an wi ri ch'awem kuk' ri qati't qamam are ri jawi' wa k'o wi ri porib'al jataq wi kepe ronojel ri qanan qatat chuya'ik ri maltyoxinik chi kech ri ronojel ri kichoq'ab'il ri qati't qamam xek'oji' jumpa' jun q'ij kan wa' chupam we q'atb'al tzij kech ri qati't qamam xuquje' qech oj wachanim oj mayib' taq winaq xa' k'o xb'an k'ax wa' chi kech pa taq ri junab' kanoq ri q'ij xb'an ri k'axk'olil chi kech xa' k'u chanim kaqilo ri' are wa' ri jun b'e kujuk'am ub'ik pa ri Tojil. Are k'u chanim ri' ya koj ojb'enaq chik ya kojopan ri jawi' ri okib'al che ri qas ke ya'wi' ri maltyoxinik ri ti't qamam are kaqil k'u chanim kaqilo e k'o keb' oxib' qawinaq ri qamam qati't kikiya ri maltyoxinik. Ruk' jun nimalaj ki'kotemal, keqaya ri utz petam chupam wa' ri q'ij wajxaqib' b'atz, are b'a' kaqil kamik oj k'o waral chupam ri q'atb'altzij rech ri qati't qamam ub'i' Q'umalka. Kab'a kaqilo ri qanan qatat tajin kkib'an rutzil wa' ri maltyoxib'al kiya' kamik chupam we q'ij. Xuquje' kaqilo ri k'o ri q'ojomab' chupam wa' ri q'ij kamik xa ruk' nimalaj ki'kotemal wa' kkiya maltyoxinik che ri ixoqib' chupam we q'ij kamik. Are kaqilo Ya pa le q'anel jun chik le chaq'atan ya xkojo xub'ano siempre kinb'ij alaq oj ajtijab' oj ajchak oj q'om rajawxiik le ub'antajik le ayuno ub'antajik le disciplina suche porque laj q'ij o laj chak rajawxiik le chuq'ab' rajawxiik b'an chuq'ab' porque le ajq'ij o le ajchak kab'an detener ri winaq, ri winaq kik'am le pena, k'ex, q'oxom, fracaso, entonces rajawxiik le ajq'ijab', ajlajpom, rajawxiik ub'antajik le ayuno. No solo pa la q'anem, no solo pa la guaximal, cada poco, cada poco. Taq le ayuno le wa o relación con la pareja, también k'oxplem. Entonces chanim, como dice Juan, k'o ch'awem, Chanim k'o saturación, k'o. Katna, kojxulina, kojpaqina, mojub'iq' ri q'equ'm, mojub'iq' ri q'equ'm aq'ab', mojsaq cho ri loq'laj. Mojsach pa ri che' pa ab'aj, mojsach pa ri che', mojsach pa ri ab'aj, mojsach pa ri jul, mojsach pa ri siwan, mojsach pa ri q'equ'm kojcha' kanoq ri'. Xa taq keb' qatzij, xa taq keb' qach'awem. Tor ub'e ri Consejo Maya Chilam Balam de los Quichés, tor ub'e ri Comunidad Lingüística Quiché, Academia de Lenguas Mayas, tor ub'e ri xuquje' ri jun wokaj che ri ujutuq'am chech ri nik'aj taq uno'jxik, uchomaxik ri loq'laj qak'aslemal ri Serjus. Tor kib'e ri qachalal ri k'o pa ri joljoj taq komon, ri k'o pa ri joljoj taq komon rech tinimit. Waral kojch'aw kan piwi' ri qachalal kepe jela' Chi Che', kojch'aw kan piwi' ri qachalal kepe jela' Chi Che', Chi'nike, Chinique, pa Zacualpa. Wachanim jela' Joyabaj, jela' Estanzuela, xuquje' k'o loq'laj kotz'i'j jela' pa loq'laj juyub', jela' pa Estanzuela, kiriqom kib' qawinaq jela'. Tz'ite, taq nela, taq k'ayes, taq chaj, taq puru. Hacemos kibantajiq de esta forma. Xanimaqaqiq, xanimaqaq, xanimaulew, xanimajron. Sabja jun bas, keb bas, oxib bas, kejab bas, job bas, waqib bas, wukub bas. Kishimo, tij, wukub bas. No seguimos, waqib bas, belejeb bas, no. Entonces, Solonel, Kumajbes, no, Nabe, Nabe, Kishumrik, jun bas, keb bas, oxib bas, kejab bas, job bas, waqib bas, wukub bas. Tz'apij. Kishimo, Tora oxik solo, waj shaqibat. Ya, waj shaqibat. Oj, tenemos que hacer la diferencia. Aparte de la numeración que aprendimos en la escuela, Jun, Keb, Oshib, Kejab, más algunos se preguntarán, ¿por qué no empieza por Jun Bats? ¿Por qué Kumaj le Bats? Porque ya Kimisha fue el movimiento, el pajanik. Entonces tenemos que diferenciar que Jolojoj, Jolojoj, con diferencia. Esta numeración gregoriana, la numeración maya, la numeración maya quiché. Entonces, hoy es el día del Jumbas Junchuen, los hermanos gemelos que se convirtieron en Coy. Y ahí empieza la envidia. Ya va a terminar, porque según el Popol Vuh, el Jumbas Junchuen, no querían a Jun Junapú y Xonater. Los gemelos Jun Junapú y Xonater tenían que esperar para que terminaran de comer el Jumbas Junchuen. Entonces, Junapú y Xonater, como dice, cerbataneros, caminantes. Lupatán de Jun Junapú fue cerbatanero caminante. Entonces, todavía, incluso dice el Popol Vuh y los Her Vuh, que como fuerte Ej, Jun Junapú y Xonater, lo fueron a poner sobre un hormiguero, Will Starik. Entonces Jun Junapú y Buku Junapú los engañaron, dijeron, como cazaban pájaros, un barco cojo un chop jala, axik, yajumien, malak. Bueno, dice Junapú y Xonater, y ahí se convirtieron en Jumbas Cunchuel, se convirtieron en Coy. Por eso, Camilo es el Coy, Chanima es el Jumbas Cunchuel. Por el tiempo hay muy más que hablar, pero estamos listos.